selamat sore ya. Barusan mandi seger banget. Alhamdulillah ya sudah apa kabar kalian? Alhamdulillah saya sudah agak mending ya batuknya. Saya bisa mandi, berencana mau menjenguk adik saya ya. Jadi adik saya yang nomor 3 kan sudah menikah. Jadi saya mau pergi ke tempat mertuanya adik saya yang nomor 3 ya, sekalian menjenguk dia ya. Agak jauh sih dari sini, mungkin berapa kilo ya, nggak tahu berapa kilo, cuman harus melewati 2 desa ya dari sini ya, karena istrinya adik saya yang nomor 3 itu kan lagi hamil ya, jadi dia juga jarang kesini. Jadi kebetulan saya mau menjenguk ya. Wah, luar biasa guys. Jadi beberapa hari ini ya saya itu dilanda batuk pilek sampai saya kehilangan pipi tembem saya ya. Saya merasa langsing ya. Jari kelingking saya, maksud saya yang langsing ya. Karena nggak tahu ya, batuknya itu kayak ya mula-mula dari sini terus turun ke bawah sampai ke bawah, itu awet sampai sekarang ya. Sekarang sudah itu agak mending, agak jarang batuknya ya. Jadi cuaca yang di sana di Hong Kong sama di Indonesia itu benar-benar berbeda ya, mungkin karena sekarang di tempat saya, di tempatnya Nyai sini kan hari-hari juga kadang-kadang tiba-tiba panas, tiba-tiba hujan, begitu ya, ekstrim ya. Jadi memang harus menjaga kondisi badan ya. Mungkin karena saya juga lagi capek, masih perlu istirahat ya. Mau urut sebenarnya tapi masih itu belum berani ya, karena masih batuk meriang, takutnya nanti malah nggak baik ya. Jadi saya lebih baik menunggu baikan dulu baru urut ya. Karena ya capek ya. Kerja di Hong Kong itu kelihatannya cuma jalan, tapi juga capek loh guys. Jalan ya, 1 hari jalan gitu. Kadang-kadang sampai saya kalau jalan itu ya di tengah-tengah berhenti sambil bikin konten itu. Kenapa? Karena merasa kakinya sebenarnya sudah tidak kuat untuk berjalan. Jadi saya duduk aja sebentar, terus setelah enakan saya jalan lagi begitu ya. Tapi alhamdulillah ya semuanya sudah berlalu ya. Jadi suka duka saya selama di Hong Kong sudah berlalu, dan alhamdulillah sekarang sudah berada di tengah-tengah keluarga. Puji syukur sekali ya, sangat bersyukur. Kalau ditanya apa pencapaian saya ya saya berguna untuk keluarga saya, itu sudah cukup bagi saya ya. Jadi kalau kadang-kadang memang rezeki seseorang itu sudah ada yang ngatur ya. Jadi berapapun yang kita dapat dari sana, dan itu adalah tetap disyukuri ya. Jadi saya tidak pernah memiliki target atas hidup. Jadi saya itu ya berjalan aja gitu ya. Apapun yang Allah berikan kepada saya, seberapa besar rezekinya tetap saya terima ya. Karena itu saya mendapatkannya dengan cara yang halal tentunya. Saya memeras keringat, saya mengeluarkan tenaga dan pikiran ya. Jadi seperti itulah. Nah, saya merasa sedikit langsing ya, maksudnya jari kelingking saya yang langsing. Jadi saya mau OTW ya, sekaligus jalan-jalan juga ya, pergi ke tempatnya mertuanya adik saya bersama adik saya yang nomor 2. Nanti kalau sudah sampai di sana saya pasti akan bikin konten ya, melihat kondisi di sana ya. Nah, masih ada batuknya tapi sudah nggak terlalu parah seperti yang kemarin itu ya. Kemarin itu parah sekali ya. Nah, itu saya jemur pun saya candol-candolkan di jendela ya, karena hujan tadi pagi ya. Ya beginilah ya. Jadi suasananya kalau di rumah itu sendiri ya, sendirian sebenarnya. Tapi ya alhamdulillah dekat sih rumahnya. Jadi semua keluarga saya pun dekat dari sini. Jadi enggak itu ya. Dan lagian kalau malam itu di rumah
jam 8 gitu sudah tidur saya, sudah tidak tidak bisa, tidak pernah nonton TV juga langsung tidur ya. Baiklah guys, sampai ketemu nanti ya. Semoga kalian selalu sehat, selalu semangat temanku, saudaraku pejuang nafkah dimanapun Anda berada ya. Salam sehat selalu, terima kasih. Jangan lupa like dan subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.